Ok. Ok, detto questo. Salutiamo a Pennino. Salutiamo la famiglia Pennino. A Gaetana. Gaetana, sì. Poi c'è Di Girolamo, Girolamo con sì, Vilma. Esattamente. Okay. E poi no, annunciamo che la replica di questa puntata andrà in onda sabato alle 13 e domenica alle 13:30. Mentre lo special nostro, quindi la prossima nuova puntata, verrà giovedì 12 maggio. Ok? Perfetto! Sempre alle ore 18 qui negli studi di TSB. Va bene. Lasciatemi cantare, non lo so che cosa. Allora, signori e signori, in questa pubblica piazza vi presento Cristina. Questa pubblica piazza. Non si dice più adagio, Grazie. si dice piano. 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 Oh. Grazie. Va bene, e chi c'è adesso? E allora, il nostro ospite, il nostro... Ci sei tu? Oh, no, c'è il chi? nostro ospite, C'è, giusto. c'è. Rosario Daguanno torna con noi, un applauso. Grazie, rieccoci qua. Microfono. Io Ecco volevo qua. fare due saluti veloce veloce. Volevo salutare tutta la famiglia Ardizzone, ci mando un grande abbraccio. E poi volevo salutare un grande mio cugino che ci sta guardando dall'America. Beh. Siamo in diretta anche sul cellulare. Un saluto. A Franco Mineo e tutta la sua famiglia. Ciao Anna, ciao Franco, un abbraccio grande grande. Ciao a tutti. E tutta la famiglia Mineo. Ok. Spero siamo di vostro gradimento, Ma insomma, giusto? sicuramente. In inglese non so parlare, mi dispiace proprio. Ci vorresti tu, vieni. Vieni. Ok. E allora, nuovamente tu altri vuoi due sapere brani. i titoli? Ah, me li A vuoi dire adesso? sorpresa. Va bene. Rosario Daguanno. Ok. Era un bel giorno di Pasqua, andava a cogliere l'insalata. O ciuccio che arriva malato, io non avevo come fa. A voce che tenevo pare venuto in ore, ciuccio besciatta di ciaciare le sugo, io non avevo come fa. Quando cantava faceva così. Ah, e ciuccio bella su cuore, io non avevo come fa. Ma avesse morto mogliermi per non sentire su dolore. Invece mi è morto lo ciuccio e io mi sono vissuto a lutto. Che voce che tenevo, pare venuto in ore, ciuccio besciacca di ciatare le sugo, io non avevo come fa. Quando cantavo faceva così. Ah, e ciuccio belle su cuore, io non avevo come fa. Quanta carezza facevo a sta là quando piangevo. E mi è rimasta bacchetta e moglie a casa che mangia crapette. A voce che tenevo pare venuto in ore, ciuccio besciacca di ciatare le sugo, io non avevo come fa. Quando cantavo faceva così. Ah, e ciuccio bella su cuore, io non avevo come fa. A voce che tenevo pare venuto in ore, ciuccio besciacca di ciaciare le su cuore, io non avevo come fa. Grazie! L'ho conosciuto un mese fa e mi incantai alla guardà, mi innamorai di quella là. Tutti i domenica che balla non ci facevano pensare, che se riceve mi lasciava. Come già fa per incontrare, sono innamorata che già fa. Sei troppo importante, sei tutto per me. A notte non dormo pensando a te. Mi sono a te che stai dormendo da soletta, stai dormendo a fianco a me. E quando mi scende non ti trovo più, se solo non sono che si può sognare. E prego a Dio che torna notte nata mamma, per dormire vicino a te. Mo provo a telefonare, forse la trovo, ma chissà se lei poi mi risponderà. Tutto l'orgoglio ma che fa, si poi soffro, soffro io, perché st'amore può finire. Ma io non voglio, sai perché mi manca l'aria senza te. Sei troppo importante, sei tutto per me. La notte non dormo pensando a te. Mi sono a te che stai dormendo da soletta, stai dormendo a fianco a me. E quando mi scende non ti trovo più, se solo non sono che si può sognare. E prego a Dio che torna notte nata mamma, per dormire vicino a te. E quando mi scende non ti trovo più, se solo non sono che si può sognare. E prego a Dio che torna notte nata mamma, per dormire vicino a te. Grazie. Applauso a Rosario Daguanno, complimenti. Facciamo un saluto a Tony Palermo con questo Un con saluto questo per brano. Tony Palermo, Un sì. saluto grande grande, un abbraccio al maestro Tony Palermo. No, no, Non tu c'è sei a Robby Palermo, non A sei Tony. Palermo non c'è. Questo lo lascio a voi, ci vediamo Ok. dopo. Alla Ya. prossima. Ok. Ok. Adesso Andiamo viene avanti con il nostro... Vabbè, l'avrete capito, no? Dario Colombo! Io ormai mi rifiuto pure di... Va, tanto, ormai si è capito. Eh no, tu lo vabbè. provochi. Vabbè, E lui vabbè. giustamente- Meno male che c'è quella canzone della grande Nilla Pizz. Vola, vabbè. Colomba bianca La vola. bianca vola. Bianco ci sono perché sono sempre un simbolo di pace, sia il Colombo e sia il mio carattere che è sempre un simbolo di pace. E Lo l'occasione sappiamo, vorrei questo, augurare questo lo sappiamo. Una buona lo Pasqua a sappiamo. tutti quanti con la pace del nostro Signore, anche la sperando che io, tutto finisce io presto. mi sono dimenticato a fare Dimmi un tutto. saluto a una persona che è stato militare con me. E qua è Tu non conosci, Roberto Palermo. ma quando mai? Lo salutiamo Roberto Palermo. Sì, eh. lo salutiamo anche perché io vado a registrare da lui. Ah, Punto. allora, ciao Roberto. Io fra poco verrò, prima o poi verrò. Oh. Si chiama Ragusa Mario, Mario Ragusa. Di Catania. Di Catania. Io è catanese. Catanese. Va bene, cantiamo, dedichiamo anche i brani del grande Tony Bruni a Vincenzo Russotto che è presente e a tutti quelli che amano La vera classica canzone napoletana è la, quella tradizionale che sperando in Dio che ritorna presto la musica napoletana tradizionale. Ma io, io, E già, noi io siamo- penso Sta che tornando, sogno in mezzo dai. alla canzone. Vai Mario! Dario Colombo. Da quando st'amore è fornuto, se ci incontrammo per strada, tu che mi guarda e mi nasconde una risata, io non ti guardo ma sto cuore vedo a te. Povero amore perduto, tu stai con altri, pensa a te. E no più a te, ma perché mi è rimasto desiderio di bugie che mi diceva che contava sempre a me. Mi è rimasto desiderio di bugie che mi giurava voglio bene solo a te. Bugie, oh, saccio bugie, ma perché? Quando penso a sti bugie torno solo in pietà a me. E tutto l'amore la volta vita mi sono rassegnato tanto che mo sono diventato più abbonato insieme a chi è stato che ogni sera aspetta a me vita mi sono rassegnato e io rido e chiagno e voto pianto a vinciamo ma perché Mi è rimasto desiderio di bugie che mi giurava voglio bene solo a te. Bugie, oh, saccio bugie, ma perché? Quando penso a sti bugie torno solo in pietà a me. Torno solo in pietà a me. Grazie. E mo mi viene a dire che l'hai lasciato Io sono estraneo perché ho dice a me Ma ci scordate voi bene nato Che che sinceri te Batte manco una lacrima Sei stato un suono sbagliato E io rido in coppa e lacrime una volta E è diventata cenere sto fuoco in pietà a me Oggi stracciata pagina che mi pare la vedere Vattene mal'ombra, vattene Che sto che ho viso in fondo per te. T'ho cercato dentro all'occhielato E quanta bocca che già avvelenato Scetanne suoni che non lo sapeva Che era schiave te. Vattene mal'ombra, vattene. È diventata cenere sto fuoco in pietà a me Oggi stracciata pagina che mi pare la vedere Vattene mal'ombra, vattene Che sto che ho viso in fondo per te. Che sto che ho viso in fondo per te. Grazie, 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 grazie. Sia Romano. Grazie, dopo. In italiano. Grazie. No, anche, canto anche in italiano, più che altro le canzoni degli anni 70. E allora, grazie ancora per l'invito. Oh, ancora una, no, non ti preoccupare. Ora poi alle limite poi ne salutiamo tutti insieme. Ma senz'altro, insieme, senz'altro. Io dico sempre grazie per l'invito e Grazie a te, Dario. E vorrei dire una cosa, Dario Colombo per chi lo invita c'è sempre, è inutile che a volte magari sento qualcuno dice che qua non ci vado, io vado dove mi chiamano. Grazie a tutti, buona Pasqua, un Almeno mondo a di te ti bene. chiamano. Grazie. Scusa. Mi chiamano. Non l'ho detto in diretta, però quello che io ho qua lo devo dire pure. Cosa hai qua. detto? Non ho capito. No, dico almeno te ti chiamano. Grazie, grazie. Guarda, se dovevo fare la trasmissione meriti. ti chiamo io. Grazie. Grazie Dario! Oh! Va bene, andiamo Come avanti. lo fa nonna? Qua. Scusi. Che tu Che? L'occhialino dobbiamo cambiare? Aspetta, No, no, quello tuo è calma. nella Allora, tasca. con Ok, calma va, e pazienza, sì. Ora Ok. viene lei. Sì. Ci fa ascoltare altri due brani. Vabbè, a quello che Un manda. piacere per noi ascoltare Antonino Barone. Grazie. Tu sei attaccata come una mania, perciò ti chiama calamita d'oro. Sai mettere in vena per amnesia, e sulla bocca tua può fare storia. Calamita d'oro, quella che fatta a me, chi ti perdona, io non ti dico niente, perché stavo ardendo, tanto m'attacca a te che io più non muoro. Calamita d'oro. Passanno dint' 'o vico 'o buon consiglio e te vanno sparallanno tutto quanto. N'amico ha ditto si nu buono figlio, lassale e portece a tutte 'e sante. Io nun te dico niente perché sta vocca ardente tanto m'attacca a te che io cchiù nun moro. Calamita d'oro. Buena! Quello! Cara, nun ce mettere 'o pensiero pe me. Senti, forse è meglio che t' 'o faccio sapè. Oggi songo stato appuntamento cu tre, una e cinche, n'ata e sette, n'ata e nove e mo cu te. Alright, songo very nice che ce pozzo fa? So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarà. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete stongo ccà. La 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 la, buena. Quella. Tengo una moda americana e che re. Vieni, fai una corsa in piedi mille con me. Dopo ce ne andiamo a Margellino Chalet. Sono lisce fino alle 10, c'è sta n'ata roba te. Alright, sono very nice che ci posso fare. So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarà. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete stongo ccà. La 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 la, buena. Quella. Cara, tu sei nata fortunata perché vedi, sono stata che mezz'ora con te. Forse ci vediamo fra tre giorni così. Stai di turno e poi sai bene che riposo il martedì. Alright, sono very nice che ci posso fare. So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarà. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete stongo ccà. Pardon, tengo tante donne, ma che faccio di? Per mia vita è sempre la stessa, tutti i giorni è martedì. Sono very nice, che ci posso fare? Fuma doppio filtro, gioca a baccarà, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete? Stongo qua. Grande! Che dice? Com'è che Oh, si ma intitola non è questa? neanche- Che? Com'è che si intitola questa canzone? Casanova 70. Casanova 70. Casanova Micidiale. 70. Troppo bella. Troppo bella, bellissima. La canzone io me l'ho imparata da Antonio Bonomo, perché la canta lui. Sì, sì. Non lo so, perché Antonio Bonomo non la canta quando è in televisione, io non la capisco chi. Facciamo un annuncio ufficiale. Antonio Bonomo, ma perché non la Antonio- canta quando è in Antonio onda? Appena si con Silvio Rocco canta questa canzone. Silvio Rocco, salutiamola Silvio Rocco. Lo Ciao saluto, Silvio! l'hanno salutato, ok, va bene. Invece le salutiamo Gaetano e Angela. Gli Sì, mandiamo un grosso sì, bacione. sì, che e anche a bello. Rosy. Sì, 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 Mua, sì. Un bacione per tutta la famiglia Barone al completo. Yes. Ok, lasciatemi cantare, non lo so che cosa. Lasciatemi cantare. Cantare. Se vuoi andare ti capisco, se mi lasci ti tradisco. Sì. Grazie, grazie con tutto il cuore. Io adesso andrei a chiamare eh, il nostro primo ospite eh, della serata che è già stato con noi, lo richiamo a noi, Rosario Daguanno. Il microfono, quello, quello, la spia. Il microfono, il microfono, dateci il microfono. Dateci il microfono. Grazie signora Violante. Hai visto? Abbiamo anche l'aiutante. Sì, E prego. rieccoci qua. Un brano, ci farà ascoltare un brano Ok, Rosario con questo Daguanno? allora salutiamo tutti, facciamo un buona Pasqua a tutto. Ok, se vuoi sì, il mondo certo. intero. Io vado a salutare anche mia zia da Chicago che eh, sicuramente ci sta Ci starà guardando. Un bacione seguendo. grande grande. Una buona a te, Pasqua a famiglia, tutti. auguri per tutto e, e per tutti quelli che ci conoscono. Esatto, anche Ok? a te e alla tua famiglia. Grazie. e Una di santa cambio per la Pasqua tua. per tutti. Rosario Ok. Daguanno. Se non fosse bene che io volessi bene a te, non facessi sempre bravo come ti piace a te. E lo stesso ogni momento solamente a te pensare, per non ti scordare, per non ti passare. Tu per me sei la cosa più importante che io tengo in toccare Senza te non sono capace a tirare una vita mia Levati il pensiero che io muoro solo per te E insieme a te per tutta la vita voglio stare Non ho pensato, non ci può stare Come ci stai solo tu io voglio a te, tu sei tutto per me. Voglio una casa e un figlio con te. Io ti ho scegliuto per mezzo a tanto proprio a te. E mi sono regalato bene insieme a te. Capirne di incontrare, cercavo solamente a te. Non ho pensato a potesse finire, io muoro e campo per te. Io per te fosse capace mi ostacolo affrontare Pure stella ma rubasso ce lo sai per riportare Sono sicuro ma è una cosa tu con me a desiderare Perché per me sia detto bene che voglio Non ho pensato, non ci può stare Per me ci stai solo tu io voglio a te, tu sei tutto per me. Voglio una casa e un figlio con te. Io ti ho scegliuto in mezzo a tanto proprio a te. E mi sono regalato bene insieme a te. Capimmi di incontrare, cercavo solamente a te. Non ho pensato a potesse finire, io muoro e campo per te. Non pensare che non ci possa, per me ci stai solo tu. Io voglio a te, tu sei tutto per me. Voglio una casa e un figlio con te. Io da scegliuto che mi sa tanto proprio a te. E mi sono regalato bene insieme a te. Capirmi di incontrare, cercavo solamente a te. Non ho pensato che potesse finire, io muoro e campo per te. Non ci pensare, non può mai finire. Va bene, va bene così. Il nostro Rosario Daguanno. Adesso grazie a voi sempre per l'invito. Quello. Grazie a te Quella. per aver accettato questo invito. Grazie sempre. Ci Ci vediamo dopo per i saluti o salutiamo direttamente ora? Intanto salutiamo perché non sappiamo i tempi. Ok. Non conosciamo ancora i tempi. Un abbraccio a tutti e buona Pasqua! Va bene, il nostro Dario Colombo. Come dicevi non Buffy, ti ho fregato questa volta. Ho capito. Vai, vai. Te la dedico questa canzone, non so se te la ricordi, di Tony Va bene, Bruno, va ok, bene? grazie. Vai, Mario. Quanta volta t'ho detto, ma bastasse un minuto a restare solo con te. Dinta stato innocente, senza l'occhio tanta gente, te volesse in braccio a me. Vorrei sto sto fuoco, non desiderio te. No minuto, un minuto solamente che in un'ora conta niente, ci porta felicità. Un minuto, io volessi con quest'occhio, in tast'occhio due lucente, dolce dolce a riposare. Tu sei una poesia, tu sei la semplicità, non sei una fantasia, per me sei la realtà. No minuto. Io volesse solamente per dire perdutamente innamorato son che te. Sto aspettando solamente sto momento che potesse serenamente chi sti cuore incatena. Tu sei una poesia, tu sei la semplicità, non sei una fantasia, per me sei la realtà. No minuto. Io volesse solamente per dire perdutamente innamorato son che te. Sto aspettando solamente sto momento che potesse serenamente chi sti cuore incatena. Grazie, auguri a tutti, buona Pasqua e grazie, Buona Pasqua grazie. a te, Dario. Grazie A te ancora per l'invito. E a tutta la e famiglia Colombo. Sperando il buon Dio che metta fine a tutto quello che sta succedendo, Esatto. che è una grande cosa. Modo di bene, grazie. Alla prossima. Io rivoglio la mia vita, la televisione accesa, L'ordine ed il caos. Voglio stare fermo e non volare più. È un accidente che mi prende, che mi prenda se lo vuoi. Io rivoglio la mia vita, sono fatti miei. Io rivoglio le mie scarpe abbandonate sul sofà, il mio fegato è distrutto da quello che mi fa. Tutte le tue sicurezze, mettitele dove vuoi, lasciami le mie carezze, le mie sicurezze poi. Portami il tuo cuore, il nostro futuro, prima che lo schiacci lì contro quel muro. Porta via l'amore e dammi qualcosa di più. Ed io, e tu, ed io. Io rivoglio la mia vita, la rivoglio adesso che me la venderò a qualcuno che non pare a me. E io rivoglio la mia vita, fare quello che mi va. Non le voglio le tue dita, la tua verità. I miei occhi, le mie gambe, tutto ciò che non si fa. È la libertà di dire domani, domani, domani. Porta via il tuo cuore, il nostro futuro, prima che lo schiacci lì contro quel muro. Porta via l'amore e dammi qualcosa di più. Ed io, e tu, ed io. I tuoi desideri, porta via il tuo stupido inutile cuore, porta via le lacrime e dammi qualcosa di più. Ed io, e tu, ed io. Io rivoglio la mia vita. Ok, grazie. Buona Pasqua a tutti. Aspetta, non te ne. Il La nostro buona Antonino Pasqua Barone. io a te te la devo dedicare pure. Grazie, buona Pasqua a lei. Prego. Con tutto il mio cuore e il mio affetto, che è tanto grande, immenso. Come in mare. Sì. Ok. Anche forse un po' di più. Ok, va bene, grazie. Auguri. Ciao, amo un bacetto, amore, dai. Per lei Ok. questo ed altro. Vai. Ah, che bell'aria fresca, che odore malvarosa, e tu dormendo stai, 'ncoppa 'sti fronne rosa. O sole a poco a poco per stu giardino sponta e 'o viento passa e vasa stu ricciolillo 'nfronte. Io te vorrei vasà, io te vorrei vasà, ma 'o core nun m' 'o dice ed è Io mi vorrei dormire vicino ciato tuo, non morire, non morire. Io mi vorrei dormire, io mi vorrei dormire, vicino ciato tuo, non morire, non morire. E chiove, chiove, chiove una settimana E sta qua sai più triste mi mantiene Che freddo quando la sera che mi vede Quest'aria ne va mo che manchi tu Sta freva che manchessa mi abbandona Sta freva quello non se leva più. Viene che freddo in sto cuore e solo tu che mi puoi dare calore Te stai lontano e non ti fai vedere Te stai lontano e non ti cura me. A mamma appicciò fuoco tutte e sere Dinta sta cammarella fredda e scura Ma che la appiccia fame chiami a cara Se non mi scarfa manco in braccio a te Povera vecchia mia mi fa paura E l'ombra che si muove attorno a me. Viene là che freddo in sto cuore E solo tu che mi puoi dare calore Tu stai lontano e non ti fai vedere Tu stai lontano e non ti cura. Te stai lontano e nun te fai vedere. Te stai lontano e nun te cure 'e me. Ok, grazie, grazie e una buona notte a tutti. Una buona serata, una, Una buona buona, serata, Pasqua, una buona una buona Pasqua. Pasquetta Eh, e vi, vi prego, pace, pace, pace. pace. Ok. Alla prossima, ricordiamo, replica sabato ore 13, domenica 13.30 la replica di questa puntata, quella nuova andrà in onda giovedì 13 maggio, ok? Alle Ok. ore 18 TSB. Tutto cosa non ci devi va. Ok. Ogni tanto. Ogni tanto sì. Va bene, buonanotte, prossima. buonanotte.